Neke atu i te 300 e 70 ngā tāngata ka whakataetae ki roto i ngā kōwhiringa pōti tohu uepū hauora ā-rohe. Engari he torutoru noiho o ērā tāngata he Māori. E toru tau a Ērima Hēnare e tū ana hei māngai Māori i runga i te uepū hauora ā-rohe o Te Tai Tokerau. Engari he mea whakatū ia e te Minita i ngā take hauora. I te mea kāre tātou i te kuare ko tātou te hunga kei te tino raru rawa atu te hauora. Kua kati ngā tono mō te kōwhiringa pōti mō ngā uepū hauora. Heoi ko te mataku, kāore te Māori e eke anō ki te taumata. Māori are often just outvoted on a population basis, which is one reason why the Greens support representation, guaranteed representation on local bodies for Māori. Ahakoa he torutoru ngā ingoa Māori e whai ana i ēnei tūranga i tēnei tau, he pukenga nui ō te nuinga. We've got some very good Māori people who put their hands up to be involved in district health boards. Ko ētehi o ngā ingoa kua hou ō rātou rongo ki te motu, ko Merepeka Raukawa Tait rāua ko Maureen Waaka mō ngā tūru kei Te Arawa, ko Matua Parkinson mō Te Moana-a-Toi, ko Hikurangi Cherrington mō Te Tai Tokerau. I kaha mātou ki te tuku atu ingoa Māori mō aua poari, ā, kāore e pai mēnā e torutoru ngā Māori i whiwhi tohu, ā, tūru, tūru kei runga. Engari ki te kore ēnei Māori e eke i roto i ngā pōtitanga, he huarahi anō e taea ai e rātou te whai tūru. After the election we have a look at what the results are and we make sure that there's good Māori representation so that we get good input into decision making. I tēnei wā e 44 ngā Māori kei ngā poari hauora 20. Ko te nuinga nā te Minita Hauora i tohu. Hei te marama e tū mai nei ka tīmata te kowhiringa pōti mō ngā poari hauora me ngā kāwanatanga ā-rohe. Roihana Nuri, Te Karere.